Bhí an bliain Oiliúna le TG4 an bhá chumsa gur le Meán chud faoin airneáil príomháideach agus neamhsplach mar go raibh mé plé le daoine bhíocha crothú físeán dún i TG4 agus freisin just ó thaobh beidir folklór de ó thaobh bhfuil le daoine agus bheith crothú chóras pásanta agus just chun bheith plé le daoine stoi. Ní cheap na riamh go minion an agóthaireacht aana ach nar tháinig an scéim seo ein bhí sé ionintach go tugamm deisian an. Deis úntaach a bheith fálam na daoine ath tasúmach ar nós Meáin mar bhíos nar thosníos ar an scéim. Bhíim si go pásantach sais chomhlachta ach sais spreagse go mar mé agus bhuaigh mé Meáin sais a choráchan ar dhaoine agsúla agus doscail an tréimhse i me chaile go leor doirse de friúla dom mar hampla tá mé páirteach i radioon a lifa agus sais chomhlachtaí de friúla mar sin. An rud is fearr faoin nóise ná bhfuil cholalách a difriúil na chéile. Lábháin a sig significant céad le leis go me fámtha an bortach a tafad den éigent agus is é le choir le a scileanna gcónaí. Cínte cairnte go mór bheith cá theangach bhfuil tá méid sin deisian an le bloc, le mullscéal. An chóir bhagam de daoine agad tosúmach sa airneáil ná bíoh eisling agat agus bíoh agat cathát bhfuil gur dul ach ghlacha le go leor taithí éagsúla. Má tá aon smínte agat chuireadh ord agus bhfuilm chumá daoine tosúmach do méid glúisteán acu tá sé sin anna bhaintáisteach mar bhíonart taisteúlárnta fud na tíre agus féidir an príomhchóir le agam ná hastíonat a bheith ag obair sna Meán bhfuiln dit a bheith ag géisteach leis an rádio ag breanúir an telefís ag léamh na nuachtáin. Buin trí lá scacrúd.